Онлайн тест топасха, жерма алты сырақас. Атыңызы жазыңыз. Че за терна, емая? Баршал... Бру мазанды батыр. Так, алло? Эдерсон, я топасын. Окей. Вуте супер мықты тест. В общем, достар, бүгін біз топасқа тест тапсаратын боламыз. Я, сіздер, наверное, сұрап отқан шығарсыздар. Емі, осы мысы тесті олманы мөне деп. Бірақ та, достар, енді білет шығарсыздар, енді мен енді осындай тестер күшті көрем, и сондықтан да, давайте енді неге өтпеске деп, бүгін мен видео түріп отырым. Давай, кеттік. Бұл тесті сен сияқты топасты жасаған. Қалай сонда сен сияқты? Қумашы ма? Мен әлі енді топас емеспін ғой, мен әлі бұл тест өтпесем. Сондықтан, это че, ема, мені топас деп отырсың уже сразу? Окей. Пройти тест кабасаях и жади без зим на это разлуптор. Син топас сымба, я жок. Так, у тебя есть страх тут стар, мем под мем коллеги его персимбатн типа, мем топас ты мисс, но и топас то был думком. Давай, ладно, жовтий слайд, мем топас мисспен, может все-таки топас шарсен, блин, значит какой мода или топас тиверман? А, ну, наверное, нет, ты брызгай. Жақсырақ ойлан қарашы, сен топассың ба? Мүмкін сен топас шығарсың. Блин, ну қоймады құрсың, одан сен мен топас дей беріп, емай. Да-да, сказал я, я, нет, не знаю, запуталась. Я умный, умная, умная. Қалайлысында, да, я, бе айттым ғой деп, жоқ дейді, жоқ, білмейм, адас көттін деймі, қалай. Короче, ну... Дурак вместе с бесис, има кайталова, это верно, но курсом дурак тип. Ну, ну что ты ворона, тест поро. Мина оскорбляй дотер. Мина прям не стиотер. Топас тиверотер, хотя это. Помнить помню. Не хотя урал, понятно. На этом взял стер. А я дурочка. Я не имею дурочки делать по охуене, не узим за это. Я жок. Короче, мен дурак был гулять. Подвох. Подвох пардить ты. Ну, наверное, подвох пардить тип. Пашуринал. Егер сіз топас болмасаңыздар, то кім? Мен по-любому топасым, то прямыми. Топас упрямый, я. Өзінің дегенде тұрат, сондай топас, короче. Короче, мен умница. Я умница, мен блин, бәрін. А, я умница, ууу, дейсіні. Қой құрсы, кетей. Мен дурак емеспін. Давай мен дурак емеспін дейін, мен умница демей ақойын, себебі... Енді кішкентай қыздар жазбаса өйтіп, білмеймін ол. Так, ал мен кіммін дейді? Сен дураксың, себебі... Не... Білмеймін деп жазбір... Я, центрашы сұрасы, да, бұл сөзді манасын. Вот, сен солсын деп тұр. Ну, мүмкін, негізі байдек, мен сол менде даже келсем жалпы дейсін, ой, не айтам. Так, топас деп жалсып тұр. Да, байдей бана ол айтқан, тұшты бұл тесті топас орындады деп, топас жасады деп, сондықтан да меуан топас деп жазам, не. Абидны олмас саған, бірақ сен топасын деп па. Има, надо оқып қалған шығар де саған. Жоқ, мен топаспын, и біздің, біз топастарда просто бұнадайын құлдыр алмайсын деп. Топастың елерін білет, дейм барам, нолар. Білінде адам, ондай сұрақтара жауап бермейді дейді. Білет, шынымінде, білім, вообще білінде адам, вообще мұндай тесті өтпейді. Білмейм, достар. Білін, походу, шынымінде идиот сияқты өзіп наяқтарда. Я, мен дурак, мен топасмын, но бірақ горныймын. Сені, Надейл олды, өлтірем сені ға деймі, өлтірем сені. Біреу есіме түсіп кетті. Тыңда, егер де, ну, мы же все же умные люди. Біз бәріміз топас адам емес біз. Біз бәріміз умныймыз. Басыңнан сипайым ба, топасым? Ема. Утюкпен... Жасам жүр деймі, бірдіме дейді, ой, құрсыны өтекпен басқа берсеңді, ема. Ну, әтті явно топас дейтін сияқты мен жүнімде, дәші, бұлай ойлан басса. Өзіңді сейпа дейді, яшты, өзіңді сейпа, так, керек емес маған. Так, давай же закругляться, признайся, что ты дурак, не мучи меня. Топ-топас бол, мені, прям, қинамаш мені по-братски. Топас бол, штеп тро примерно, я сейчас тұр негізі. Негізі, по идее, реально хахашыны мне болу тестер. И, окей, мені налдып жасын бады. Да, я признаюсь, мен топас бұл деп тұрсың, да. Ты за это ответишь, я солшы жауап бересін. Умный человек, это просто еще одно испытание, свыше дейді. Слушайте, это издевательство. Пол бы сдерде издеваться давай, только давай, только я не дурак тима. Давай посмотрим. Давай, мин дурак и миспан. Готов посмеспан. Шо, блин?
Сен топасын ба? Біле, қоймадың оң топас дей бер маған бір тіпті. Задушу, ужу, рррр, ага, ужу, нет, нет. Так. Умный, білімді, ботаник, вон отсюда, кет парей, топас. Ема, кого-то достар маған бір мұна яқтарда, тест арқылы. Аскербить эти сияты мне. Тест архал жамадапсат, короче, классно это ханда. Эма. Сен, короче, бирди воссалтам, вон балдын алынды, да. Типа, бирди мне. Короче, бир воссалту бал алды, вон балдын ишен. Опять, мен сонда не мен, вообще, мен умный мен, не мен, маган. Има идиоты мен сонда, не сонда, тупас мен сонда. Так, маган кады жаңадан тестер керек. В общем, мен тест издем керек. Нормальный тест керек маган барго. В общем, лайктарыңыз басып көтіңіздер, және біздің арнамызды тіркеліп көтіңіздер. Егер сіздер әлі тіркелу болмасаңыздар, көп-көп сіздерге рахмет. Ал біз енді өзімізге видеомызға кеттік. Мен әлі көріп тұрмын, сен әлі лайк басман сияқсы. Басып көтшеш дейсіз. Онлайн тест топасқа 26 сұраққа. Атыңызды жазыңыз. Че за термо, ё-моё. Так, Аслан, Ажо, давай, Эндерсон, вводите своего, сейчас, 14 лет, вон тверд. Хочется начать тестирование, тест обоставили. Сыздерден кунися ахша за таралку тетида, именно общественные места, например, как автобус и сон мехатар. Так, вон, да и случай ларбул, да нет, не был ни разу, я объясни, предупреждение, да, очень часто, ого, на большое время. Так, сіз көнесе картыда отылық боласында, шашқы де, шахматта, және сіздерін достарыңда. Шыны керек достарымен вообще шахмат ойнамайым, шашқыды тоже ойнамайым, сондықтан білмейм ол. Сіз көнесе басқа біреудің орында жұмыс жасап бересе, пока біреулер уже өздің шайын іш отса. Так, бұл сұрақтар честен көрі интеллектуал екен, и мен боле-боле адам, дұшты банағы сияқты сұрақтар қоятын жарман деп, но чөттен олар сұрақтар екен достар. Короче. На мою сеешь, эй, то просто так не сядешь. Мену басма просто так адам наших купить, он их надо жёг, ты. Нет. Біз идиот, біз брахта, не емес, біз андай топас емес, біз өз гордый топас, деп. Ойдайтам. Сіздер зат сатылас интернет архылы, бірақ андай ақта біздерде оузовтар жоқ, көрінбейт. Низкий рейтинг продавца и нет гарантии. Несколько раз погулял, но не обжегся, задумался. Он да и за трам мембер мим. Что на медиа, что на мем мембер мим, то стерсон да и за трам. Даже если отзыв такой азбумаса, да, типа сосаток что уса, он да мембер мим. На ну, слава мембер мим основном. Но брах егер де достар бағасы көп болса, үлкен болса, бірақ та сонымен қатар отзывтары кішкентай болса, онда бірел. Егер цыган күлер сенің қолыңды сипаған қаласа, онда сіздер не істейсіздер? Әрине берем, бұл жүйте қызық деп. Қой қырсы, ой, сразу. Қой, болмайды да ол. Ал болмайды деп тұрасың пример дейсіз. Қой, қызы, ұялып қаламын мен дейсіз. Пройду мимо быстрым шагом и не оглядывайся. Сразу скажешь, куда тебе несу. 26 сұрақ қалды ема, қырсын достарына 26 сұрақтың бәріне қалай жауап беремін мен. Сіз өзіңізді топас етіп санайсыз ба? Блин, қалай ойнатсам бот, қалай айтсам бот. Часто дейді. Қойыр часто, деп жазбай ақ қойын. Жоқ дейік шақсы, деп біз сені ялша адамыз сонда жоқ дей салайық, даже топас болсақ та дейсіз. Так, сіз мысалы очередте тұрасыз. Сын сұрақты адамдарды сіз жүресіздер ме алдыңызға? Шыны керек достарымен өзім сондай адамын, и, в общем, көшілік адамдарын алдым өзім кіріп шам. Просто айтасын, өткітсем болам екен деп, и сөйті өткітесіп. Короче, бірақ ал, егер де мен артта тұрсам, и біреу маған менде сұрап отырса, мен айтам. Менде зат көп емес, азғантай, как бы, сондықтан да давай керек емес досым, и деп. Ладно. Сондықтан смотрю по ситуацию, конечно, но әрине біреулеріні береді сойынды, но окей. Сіз өзіңіздің велосипедіңізді BCP қалдырасыз саталаға. Шыны керек қалдырмас едім. Мен көбінесе достар қалдыруға вообще ұнатпаймын. И всегда менде өзімде ойыма келіп отырады, блин, біреу ұрлап кеткен жоқ па, біреу ұрлап кеткен жоқ па деп. Сондықтан да нет деп жазып жіберейін. Сіз кітап оқисыз ба? Ну там кейде-кейде оқимын. Не, шынымен де достар. Не, өтірік деп ойлап қалмаңдар. 3 мен 4-ке неде біліп бәдіңіз, шынымен де, я басында на 3 дейсін, жоқ қойырсын. 3-ке оқымадық біз, енді, 3 мен 4 қой чисті. Да, мен енді өтір айтпаймын, 3 мен 4-ке оқитын болым. Но екейде 5 дейтіндер де болды.
сізде осындай болып көрді ме, сіз, короче, адам жақсы көріп қаласыздар, чисті оның түріне қарап. Ойбай-ай, ол, походу, бізде көбісіне от сияқты, да, бірәлі түрге жақсы көріп қалу. Конечно, болды, енді күттейзімізде болсын, даже қазіргі кезеде кейде жақсы көріп қаласың, бірақ та содан кейін жақсы көрмей қаласың. Короче, сондай приколдар бар, вот негізі, по идее, но... Бүлмеймін ба? Так, крайне редко, өте редко. Неше сағат сіз социальный сеттерде отырасыз? Мен, мысалы, бір күнде, былай, көп от сағатты отырған сияқтым, но, короче, көп, я. Короче, сізді топас деп атамауға да болады, бірақ сіз движетесь к этому уверенными шагами. Короче, ма топасым іздеді, бірақ та мен соған жақынмын деген ғой, короче. Достар бізге топас демеді, бірақ та соған жақынбыз. Типа, егер жүре берсек топас болуымыз да мүмкін негізі дейді. Айтқан. В общем, достар, осындай біздерде қызықты тесттер. Қысқасын айтқанда, егер сіздерге бұл видеоны сайтыне лайктарыңызды басып кетіңіздер, және біздің арнамызға тіркеліп кетіңіздер. Ал, ендеше сіздермен болғанмен Эндерсон, ал сау болыңыздар. Бау!